Bonsoir et bienvenue à toi dans ma nouvelle vidéo. Ce soir, je vais te raconter une histoire. Une histoire où tu voyageras dans un monde fantastique à la rencontre d'un petit peuple caché là, juste de l'autre côté d'une rivière, au cœur de la forêt. Mais pour le découvrir, il va falloir que tu mettes ton esprit d'adulte en pause, juste le temps de ma vidéo. Une fois n'est pas coutume, j'illustrerai des fragments de ton voyage. Ici, je dessinerai des grenouilles rigolotes, une jolie maison enchantée et une petite elfe qui danse à la fête de son village. Alors, tu pourras soit regarder les dessins, prendre vie sous mes mains, soit fermer tes yeux et te laisser emporter complètement dans le rêve que je te propose. Et peut-être même t'endormir, c'est toi qui vois. Maintenant, installe-toi confortablement, inspire profondément et plonge avec moi dans le conte de la rivière magique. Ici, ta rêverie te mène en forêt. Peu importe qu'elle existe vraiment, que tu l'aies déjà traversée ou que tu l'inventes au fil de ta promenade. Imagine simplement de petits arbustes tout autour de toi, chétifs et fleuris de pétales délicats qui sonnent comme des touches de musique colorées. Du rouge, du jaune, du mauve. Et tout ici sent bon le printemps. Tu entends les oiseaux qui pépillent de joie et roucoulent, insouciants au monde, à ce monde qui te tracasse et te pèse. Tu marches dans ce tableau pour t'aérer, pour oublier un instant que tout va trop vite, trop fort. Tu marches doucement, tu inspires profondément pour t'imprégner de cette nature offerte. Et bientôt, par-delà le rideau végétal, un léger gargouillis attire ton attention. Tu suis naturellement ce murmure jusqu'à traverser des bosquets qui s'écartent devant toi. Et une petite rivière t'apparaît, de seulement quelques pas de large, qui glisse paisiblement entre des galets clairs. Tu t'arrêtes un moment, tes yeux se perdent dans le courant qui ondoie doucement et tes pensées commencent à ralentir tranquillement, tranquillement. Là, tu entends les couassements amusants d'une petite grenouille sur l'autre rive et ça te fait sourire. Tu la cherches parmi les feuillages, mais elle semble s'amuser à rester invisible. Tu t'approches un peu de cette eau translucide et tu y plonges tes mains pour te rafraîchir. Puis tu choisis un galet et un autre et tu les fais ricocher. Le geste te détend et chaque rebond t'arrache un sourire. Alors tu recommences encore et encore. Et ça t'amuse, comme si tu étais redevenu enfant. Puis, sans prévenir, un galet ricoche dans ta direction. Il vient de la rive d'en face. Tu relèves aussitôt la tête. Personne, seulement la forêt et ce petit couassement tout drôle. Intrigué, tu relances un projectile. Quelques secondes plus tard, une autre petite pierre rebondit jusqu'à toi, comme pour te répondre. Alors curieux, tu retires tes chaussures et tu t'avances dans le cours d'eau pour le traverser et voir qui peut bien se cacher derrière ces lancers. L'eau est fraîche, transparente, vivifiante.
Elle ne t'arrive guère plus haut que les chevilles, et un léger frisson court le long de tes jambes. Tu distingues chaque petit caillou qui sommeille dans le lit de la rivière, comme un secret offert. Ils sont doux et polis par le courant. Ça te chatouille la plante des pieds. De petits rubans verts ondulent gentiment autour de tes orteils. Puis tu avances encore d'un pas, puis un autre. Mais quelque chose change, presque imperceptiblement d'abord. Les pierres disparaissent progressivement sous toi. Puis l'eau atteint tes genoux, puis ta taille. Tu t'arrêtes. Comment est-ce possible? La rivière semble comme gonflée. Tu aurais pourtant pu la traverser en quelques enjambées, un instant plus tôt. Pendant un moment, tu songes à revenir en arrière. Alors, tu te retournes, mais ta berge s'est retirée, dissoute derrière un horizon d'eau. Et tu ressens le fond s'éloigner davantage encore, jusqu'à ce que tes jambes suspendent dans le vide. Alors, tu n'as plus d'autre choix que de nager vers la rive qui te fait face, celle d'où viennent les petits galets. Mais plus tu nages, et plus elle semble s'éloigner. Alors maintenant, tu brasses et agites tes bras, tes jambes, plus vigoureusement. Le courant se fait plus vif. Des clapots commencent même à battre la surface de l'eau. Cette eau, qui à mesure de gagner toujours plus ton corps, semble gagner aussi ton cœur, qui lui aussi bat plus fort la surface de ta poitrine. Et tout ce qui était profondément enfui remonte maintenant. Les blessures, les colères, les peines, les déceptions, toutes ces fois où tu t'es senti impuissant, comme si ces flots savaient exactement où reposer les pierres les plus lourdes au fond de toi. Et tu comprends alors que tu dois cesser de te battre. Tu soupires longuement. Tu relâches tes épaules, tes bras, tes mains, tout ton corps. Et tu ne cherches plus à vaincre la rivière, mais tu t'abandonnes simplement à elle, complètement. Et tu offres tout ce poids au courant, qui l'emporte sans effort, qui l'éloigne loin, très loin, sous tes yeux. Et maintenant que tu cesses de lutter, que tu te contentes simplement d'être, te voilà bercer, tout doucement, jusqu'à l'autre rive. Tu t'y hisses, le cœur encore battant, mais étrangement plus léger, soulagé. Haletant, tu reprends doucement ton souffle et inspires profondément. L'air ici semble différent, plus ancien et calme, comme parfumé de mélancolie. Tu ajustes tes vêtements trempés, qui collent à ta peau, et tu entends à nouveau ce petit coassement. Alors, tu lèves les yeux, et là, tu aperçois un petit garçon, pieds nus. Il est vêtu d'une chemise de lin et d'un pantalon brun à bretelles, avec de larges ourlets au-dessus de ses chevilles toutes frêles. Il est comme sorti d'une vieille toile de maître. Il ne t'a pas encore remarqué. Accroupi au bord de l'eau, il choisit soigneusement un galet et le lance. Tu le vois rire à chaque rebond. Et toi, tu restes quelques instants à l'observer sans rien dire, comme si tu craignais qu'un simple mot puisse rompre le charme de cet instant. Puis tu t'approches doucement et le salues gentiment. Il se tourne vers toi, vous vous observez, et un détail attire immédiatement ton attention. Il a des oreilles pointues, comme les oreilles d'un elfe, toutes roses, de la lumière qui les traverse. Sa peau est éclaboussée de la rousseur du soleil, et ses grands yeux prairies pétillent de malice. Les cheveux en bataille et l'air bravache, il a des traces de terre
et de petites égratignures sur les mains que 1000 aventures ont déposées là. Intrigué, tu lui demandes tout doucement si c'est lui qui a fait rebondir les galets jusqu'à toi. Là, un sourire espiègle illumine son minois et il te dit simplement « Joue avec moi. » Alors, vous faites des ricochets ensemble et riez comme deux amis. Puis il te lance un défi. « Si tu fais un rebond de plus que moi, je te confie un secret. » Piqué, tu acceptes et tu t'appliques. Il se débrouille bien, penses-tu, car c'est plus compliqué qu'il n'y paraît de le dépasser. Mais après quelques tentatives, tu y parviens. Alors, il t'invite à te pencher vers lui et il te murmure à l'oreille. « D'habitude, ici, les humains coulent. » Tu le regardes surpris. Pourquoi ? La rivière boit ce qui les rend tout lourds, mais beaucoup ne laissent rien partir. Alors ils se noient. Il prononce cette phrase avec la simplicité désarmante des enfants. Tu comprends alors, déconcerté, que tu aurais pu sombrer avec ton fardeau. Pendant quelques instants, vous restez simplement assis, côte à côte, à regarder l'eau. Autour de vous maintenant, le jour commence à décliner. Alors, tu demandes au garçon où vivent ses parents. Plus haut là, sur la rive. Il tend son petit index en direction des jolies fleurs sauvages entre les arbustes. Tu lui proposes de le ramener chez lui. Il attrape aussitôt ta main et il t'emmène au cœur de la forêt. Mais cette forêt n'est plus tout à fait celle que tu connais. De fines guirlandes courent de branche en branche. Quelques lampions de verre colorés semblent attendre que le soir vienne les réveiller. Et des rubans de lin flottent doucement dans la brise. Tu entends au loin de jolies musiques de cordes légères, des voix et des éclats de rire qui résonnent là entre les frondaisons, comme si les sous-bois étaient en fête. Pourtant, tu ne vois personne, et les arbres ici se font de plus en plus grands, majestueux, mystérieux, constellés de leurs petites lucioles, encore endormies au creux de leurs bois noueux. Et tu vois bientôt d'innombrables maisonnées aux toitures envahies de lierre et de fleurs. Certaines sont à demi englouties sous des buttes de terre, et d'autres semblent se cacher au pied des grands arbres, dans le cœur même de leurs troncs massifs. Leurs portes sont circulaires, et leurs fenêtres débordent de jardinières bigarrées. Tout cela est si étrange. Tu connais pourtant ces sylves. Tu en connais les sentiers, les ronces, les clairières. Mais jamais tu n'as vu ce village fantastique, qui semble avoir toujours été là, en secret du monde et du temps. Puis, vous vous arrêtez devant la maison du petit enfant. Elle est nichée là, au pied d'un feuillu gigantesque, que les racines enlacent doucement, comme pour la protéger. C'est une petite maison de bois et de chaux clair, avec une porte toute ronde, peinte d'un vert profond. Aux fenêtres, tu distingues de jolis rideaux brodés, derrière de petits morceaux de vitraux colorés. Là, l'enfant court vers l'entrée, et ses parents apparaissent, tout sourire, heureux de voir leur garçon. Ils sont de petite taille, avec des oreilles pointueuses aussi. Le papa, en salopette, des outils étranges à la main, semble tout droit sorti d'un atelier d'artisanat aux œuvres magiques. Et d'après les délicieuses effluves que tu inspires, ainsi qu'au joli tablier soigneusement noué à sa taille, tu déduis que la maman, elle, était occupée à préparer un goûter délicieux. Ils reçoivent joyeusement leur enfant dans leurs bras, en lui ébouriffant affectueusement les cheveux. Il se blottit contre sa maman, qui lui fait un gros bisou sur le front. Puis ils posent leurs grands yeux clairs sur toi et rigolent de tes vêtements tout mouillés. Encore un à qui la rivière a joué un tour, glissent-ils dans un clin d'œil à leur petit. Là, ils te proposent de rentrer pour te sécher, te changer. Tu découvres alors leur intérieur, caché dans le tronc
dont les épaisses racines courent, comme des colonnes végétales, au milieu de la pièce principale, incroyablement spacieuse. Partout, des feuilles de vigne, du lierre, des guirlandes, faites de minuscules lucioles, et des petits cristaux lumineux ornent les murs et les meubles qui semblent avoir été sculptés directement dans le bois. Rien n'est parfaitement droit ici, et pourtant, tout paraît à sa place, merveilleux, inspiré. Au milieu des boiseries, quelques libellules irisées volettent doucement de pièce en pièce. La mère ouvre un vieux coffre de bois. Elle en sort une tunique de lin écru, douce comme une toile de printemps, un pantalon léger, de fines bretelles et une petite veste brodée de feuilles enchantées. Les étoffes sentent la lavande, le cèdre, le soleil, et semblent avoir été cousues, tout spécialement pour toi. Tiens, tu seras plus à l'aise ainsi. Ils sortent pour te laisser passer ta nouvelle tenue, ce que tu fais. Dehors, tous trois t'attendent déjà. Ils échangent un regard attendri. Le petit enfant elfe s'écrie gaiement. Maintenant, tu es comme nous. Son père s'approche de toi, ajuste doucement ton col. Allons nous promener, lance-t-il en attrapant son chapeau. Vous reprenez alors le petit sentier. Le soleil descend lentement derrière les cimes, et le ciel prend cette couleur rosée qui annonce les longues et bien heureuses soirées d'été, celles qu'on ne voudrait jamais voir s'achever. C'est au détour d'un chemin que les premiers habitants apparaissent enfin. Ils sont tous de petite taille, avec, eux aussi, des oreilles toutes pointues. Leur peau pâle et leurs cheveux clairs contrastent avec le vert de leur forêt, qui se fait profond du soir naissant. Les hommes portent des vêtements semblables aux tiens, parfois teintés de vert mousse et de brun noisette. Les femmes portent de belles robes blanches qui dansent autour de leurs chevilles à chaque pas. Certaines ont glissé des fleurs sauvages dans leurs cheveux. D'autres portent de fines couronnes de feuilles et de branches tressées. Tous marchent pieds nus, et cela paraît parfaitement naturel. En vous voyant passer, plusieurs habitants interrompent leur ouvrage pour vous saluer d'un signe de la main et d'un grand sourire qui te réchauffe le cœur. C'est drôle, mais personne ne semble surpris de te voir. Tu aurais même l'impression d'être attendu. Une vieille dame pose sa main toute douce, ourlée de veines et de rides sur la tienne lorsque vous passez à sa hauteur. Un homme soulève son chapeau de paille. Deux enfants cessent leur partie de billes quelques secondes pour t'observer avec de grands yeux curieux avant de repartir aussitôt en riant gentiment. Et peu à peu, la forêt s'ouvre devant vous et tu découvres une vaste étendue d'herbe, une pelouse toute moelleuse sous tes orteils qui borde un joli étang. Tu vois tout le village réuni dans cette clairière en fête et te voilà dans le monde du petit peuple, du petit peuple. Devant toi, de longues tables nappées de blanc, parsemées de fleurs et de feuilles, serpentent sous d'immenses arbres, dont les branches forment un véritable plafond végétal. Tu retrouves les fanions, les rubans et les guirlandes de lampions colorés, qui commencent désormais à briller un peu plus et oscillent tranquillement dans la brise. Partout, de petits stands d'artisanat, sous des tentes de toile claire, toutes pointues, font battre ce lieu magique. Ici, un souffleur de verre. À chaque étincelle, les spectateurs s'exclament en chœur et applaudissent. Plus loin, un sculpteur sur bois souffle des copeaux qui se déposent sur le chignon d'une petite fille que sa maman époussette gentiment, et tous rigolent. Une vieille femme tresse patiemment de fines couronnes de fleurs, tandis qu'un potier façonne lentement une coupe d'argile. Plus tard, il peindra de jolis motifs sur la terre séchée. Partout, des petits spectateurs enthousiastes. Partout, des éclats de rire
des conversations joyeuses et cette odeur magique de soir d'été, d'efflorescence et de grillades flotte dans l'air. Au centre de la clairière devant l'étang, des bardes jouent de la flûte, du luth, du violon. Déjà plusieurs couples dansent. Les jeunes femmes relèvent légèrement leurs robes pour mieux sautiller sur la musique. Une musique médiévale, enchantée. Les étoffes ondulent autour d'elles comme de grands pétales de coquelicots emportés par le vent. Les anciens, eux, sont installés autour des tables, les joues rosies par la gaieté, ou peut-être par l'étrange breuvage ambré qu'ils dégustent en riant tout fort. Là, le petit garçon qui t'a amené ici aperçoit ses camarades. Alors, il file les rejoindre, et tu les regardes courir entre les bancs, les tables et les jambes des adultes. Tu ne sais plus où poser tes yeux, tellement tu es émerveillé par ce tableau enivrant. Là, tu sens une main dans ton dos, celle du papa, qui t'invite à chercher avec lui le repas sous un joli chapiteau, d'où émane un parfum magnifique. Sous la grande toile, tu vois une chaîne formée de plusieurs elfes bénévoles, tous s'affairent très concentrés à la préparation des mets. Tu reconnais bien quelques légumes, mais tout le reste t'est parfaitement inconnu. Vous faites la queue, et le papa plaisante avec les villageois autour de lui. Il te présente et des éclats de rire accompagnent le récit de ta traversée, comme si tous savaient que tu réussirais à rejoindre leur rive. Vous récupérez vos plats auprès d'un vieux monsieur, transpirant devant ses grilles brûlantes. Pense aussi à en manger, lance le papa rieur. Tu sais bien que je mange toujours en dernier, moi, lui répond le cuisinier. Vous rapportez les plats jusqu'à la maman, déjà installée au milieu de quelques amis, et la table se remplit d'assiettes, de verres et de rires, et vous dégustez ce repas. C'est tellement indescriptiblement délicieux que tu fermes les yeux à chaque bouchée, comme pour retenir un peu plus les saveurs, afin de ne jamais les oublier. Très vite, les conversations t'emportent. On te pose des questions, on te raconte quelques anecdotes, on plaisante, et tu ris de bon cœur. Puis une jeune elfe s'approche de toi. Elle est menue et porte un petit corset vert émeraude, orné de motifs dorés, sur une belle jupe blanche, éclatante. Souriante, elle pose ses grands yeux bleus sur toi et te tend simplement ses petites mains toutes délicates. Alors, bien qu'un peu embarrassé, tu les prends dans les tiennes et te laisses guider. Et voilà qu'elle te fait tourner au rythme entêtant des violons et des flûtes dans une ronde de villageois hilars. La musique s'accélère, s'emballe et t'emporte. Les pas deviennent plus vifs, les robes virevoltent, vos rires montent dans les airs. Et lorsque le hasard d'un pas vous rapproche un peu plus l'un de l'autre, celle-ci te souffle malicieusement à l'oreille depuis la pointe de ses petits pieds. Tu danses bien pour un humain. Tu souris, un peu gêné, mais flatté par ce compliment délicat. Les chants se mêlent aux applaudissements de ceux qui regardent, et tout défile autour de vous. Les villageois, les branches, le ciel, les musiciens, l'étang, tout, sauf les grands yeux clairs et rieurs de ta petite danseuse, dans tes bras, comme deux lagons qui te fixent profondément. Et tu pourrais t'y perdre un instant, comme on pourrait se perdre dans le courant d'un ruisseau, après quelques ricochets. Puis les musiciens ralentissent un peu, comme pour reprendre leur souffle. Certains danseurs retournent s'asseoir quelques instants, d'autres profitent de cette courte pause pour remplir à nouveau les verres, raconter une histoire ou saluer un voisin. Tu reprends toi aussi ta respiration, lorsqu'une petite dame aux cheveux d'argent s'approche de vous, un lampion entre les mains. Elle lève les yeux vers les branches, puis vers toi. Pourriez-vous m'aider? Mes bras ne montent plus si haut. Alors, tu prends délicatement sa lumière,
Tu te hisses sur l'arbre et tu accroches sa luciole au-dessus de vos têtes. La vieille dame l'observe un instant, puis sourit, Merci. dit-elle en te pinçant un peu fort, mais très affectueusement ta joue. À peine es-tu descendu que plusieurs enfants accourent déjà vers toi. Chacun serre son lampion contre son cœur. Ils parlent tous en même temps. Moi aussi. Le mien là. Encore plus haut. Tu éclates de rire. Alors, un à un, tu accroches leurs petits bougeoirs, et leurs yeux se mettent à briller davantage encore que les flammes qu'ils viennent d'allumer, comme si leurs rêves venaient, eux aussi, de trouver une branche où se poser. Leurs petites bouches s'entr'ouvrent d'émerveillement devant toutes les couleurs qui dansent dans ce ciel végétal, puis ils s'éloignent en courant, tout heureux. La vieille dame les regarde quelques instants et se tourne vers toi, attendrie. À ton tour. Elle ouvre doucement ses paumes ridées. Au creux de celle-ci, une minuscule flamme apparaît, comme par magie. Sans dire un mot, elle la souffle délicatement dans un petit photophore qu'elle te tend, puis elle te murmure. Offre-lui un peu de ciel. Alors, tu accroches ta veilleuse au milieu des autres. Et le temps passe là, comme ça, sans que tu t'en aperçoives. Le rose du ciel laisse bientôt place au bleu profond du crépuscule, et les lampions maintenant se confondent aux constellations de la nuit. Des torches éclairent désormais la clairière et les longues tablées. Les stands forment des îlots de lumière orangée, au milieu de l'herbe drapée de sorgue. La musique se fait plus douce désormais. Les luttes et les violons ont laissé leur place à des joueuses de harpe gracieuses et éthérées. Le mouvement de leurs doigts qui courent sur les fines cordes de nacre t'hypnotise. Les conversations se font plus basses. Quelques enfants s'endorment, ça et là, contre leurs parents. D'autres jouent encore, mais leur rire semble désormais flotter, comme un murmure dans la nuit. Tu restes là, à contempler ce tableau, ce petit peuple, le reflet des lanternes, des photophores, dans les temps. Le vent qui fait danser les branches et les robes, loin de tout et du temps, comme si aucune affliction humaine n'avait jamais existé. Puis, un contact te tire de ta rêverie. La petite main calleuse du papa, là, sur ton épaule, amicale. Certaines rives ne nous appartiennent que le temps d'une soirée, et nous accompagnons toujours nos invités, avant que la forêt n'oublie leur chemin. Tu avais presque oublié que tu n'étais pas tout à fait des leurs. Puis il te tend la main. Viens. Tu salues tous les petits elfes et la petite danseuse qui te prend dans ses bras tout fort. Puis vous rejoignez une barque éclairée par de jolis falots qui oscillent paresseusement contre la berge. Et vous remontez la rivière dans la nuit. Le long de l'eau, les habitants agitent doucement la main pour te dire au revoir. Certains enfants, encore éveillés, sautillent et te sourient. Tu les regardes, émus. Autour de vous, l'eau noire et calme est constellée des reflets des lampions de la fête. De fines volutes de brume bientôt vous accompagnent. Une brise plus fraîche traverse l'atmosphère et un léger frisson te parcourt. Tu relèves les épaules et, presque machinalement, tu glisses les mains dans les poches de tes vêtements. Au fond de l'une d'elles, le bout de tes doigts rencontre un petit objet tout dur. Tu le sors doucement. C'est un galet, sans aucune imperfection. Et lorsqu'il capte la lumière vacillante des lanternes de l'embarcation, tu vois de jolis reflets irisés courir à sa surface, comme s'il était vivant. Tu le fais rouler un instant entre tes doigts, complètement fasciné. La rivière prend beaucoup, te murmure le papa. Mais elle donne toujours quelque chose en retour. Ajoute doucement la maman. Alors,
Un petit sourire soulève tes joues, de bonheur, de plénitude absolue. Il n'y a plus maintenant que le bruit de l'eau, les craquements du canot et les rames qui battent régulièrement les flots. Et ça te berce, tellement que tu pourrais t'endormir là. Les parents pagayent doucement, tout doucement, leurs petits assis entre eux. Et vous arrivez, jusqu'à t'arriver à toi, d'être humain, qui a reparu là, devant vous. Tu mets pied à terre, puis tu te retournes pour remercier ta petite famille d'elfes. Et là, c'est étrange. La rivière est redevenue ce petit cours d'eau d'à peine quelques enjambées de large. La barque, elle, flotte toujours, mais elle est désormais toute petite. Toute petite. Une pensée te traverse alors l'esprit. Comment ai-je seulement pu tenir dedans? Et, à ta grande surprise, assise dans l'embarcation, alignée sur le banc de bois, là, à la place de tes compagnons, 3 petites grenouilles, toutes souriantes, 2 grandes, et, entre elles, une plus petite. Elles te regardent quelques instants, puis la plus petite sautille, lève une patte, et te sourit. Tu lui souris en retour. Tu comprends. Tu t'approches et lui caresses gentiment le menton. Elle pousse un joli coassement que tu reconnais, le même que tu as entendu au tout début de ton voyage. Puis la barque dérive lentement dans l'obscurité. Et bientôt, tu n'en distingues plus que les lanternes miniatures, qui deviennent de simples lucioles, minuscules au milieu de la nuit. Leurs reflets glissent sur l'eau paisible, et, tandis que le courant poursuit son voyage, tu aperçois, au loin, un lampion haut dans les branches. Et tu souris. C'est le tien, cette petite part de toi, restée là, suspendue dans les arbres, qui veillera sur la clairière, l'étang et son petit peuple. Et ça te réchauffe le cœur. Là, tu t'allonges doucement, dans l'herbe encore tiède de jour, les mains sous la tête, les yeux dans les étoiles. Et tu sais que tu reviendras faire quelques ricochets pour déposer à nouveau sur l'eau un petit morceau du monde que tu portes encore en toi.